Alasan marayakan peringatan Maulid ko kuaik sangaik. Yang partamo, tu mah kecek Nabi tadi. Nan kaduo, pandapat sahabaik nan barampek, Abu Bakar, Umar, Usman. Kalau di Padang Manggih, Maulid, Mak, sampai barampek tu baco takalo ka badiri tu. Ya Abu Bakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali, ya Syekh, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Hu Allah, hu Allah. Ya Abu Bakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali, ya Syekh, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Hu Allah, hu Allah. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, salawatullah alaika. Badrun alaina, fatafana minhul budur. Ohim mislu husnika ma ra'aina, qattu ya wajhus sururi. Maulid Utsman bin Affan tentang memperingati Maulid Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida waqatin Badri wal Hunain. Berinfak 1 dirham untuak si pembaca maulid. Sia pembaca maulid kalau kito maulid? Ah, tukang zikir. Ya, tukang zikir mah, Bang. Ah, sakarang, tuluak di lienyo baco zikir tu. Ah, basidakah awak ka inyo 1 dirham. Sana urang tu mati syahid di peperangan Badar, peperangan Hunain. Lah samo amak-amak ambo mati di peperangan Badar. Bacakak jo urang kapia, angkat pedang, amak-amak mati wak di peperangan tu. Siapa orang yang membesarkan Maulid Nabi, nan kato Ali, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Indak kaluanyo dari dunia ko, maksudnyo indak ka matinyo doh, illa bil iman, terkecuali dengan membawa iman. Seandainyo mati lah amak-amak jo apak-apak, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Bagajuah suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Di saat awak maembuskan napas yang terakhir, datiak-datiak angok awak ka tabang amak-amak jo apak-apak, mangko mati kito dengan iman. Ndak tangga iman awak takalo kito ka mati doh. Kalau ndak tangga iman awak, Mak, mangko sarugo lah mananti kito. Tapi nyampang ko tangga iman awak takalo angok ka putuih, Mak. Salamo ko awak baibadaik, zikir, sumbayang bajamaah, 42 bagai awak buek. Ndak ado wirik nan indak awak datangi doh, amak-amak jo apak-apak. Tapi di saat kito ka mati, iman kito lapeh dari diri awak. Mangko anyuik sarantau lah kito dibueknyo. Sio-sio amalan awak salamo ko. Ah, mangkonyo amak-amak jo apak-apak, Maulid Nabi ko, marayakannyo, mambesarkannyo, tamasuak untuak manetapkan iman awak. Di saat kito ka mati, iman ko yo ndak lapeh dari diri awak. Bismillahirrahmanirrahim, nan kato Imam Syafi'i, "Man jama'a fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Siapa orang yang bakumpua-kumpua di dalam mamperingati Maulid Nabi, nan kato Imam Syafi'i, pai awak maulid bakumpua-kumpua awak. Dalam Maulid Nabi ko bakumpualah apak jo anak, kaponakan jo mamak, induak jo anaknyo. Bakumpua-kumpualah, tapi perkumpulan yang saudara. Ikhwana, perkumpulan saudara. Wa hayya lahu ta'aman, dan manyadiokan, nyadiakan makanan di dalam mamperingati Maulid Nabi. Ako dasarnyo mangkuik edangan di dalam Maulid Nabi. Wahai alau, makanan di dalam memperingati Maulid Nabi. Jangkui dek awak hidangan, di ateh hidang ko langkok isinyo. Ado limau, ado salak, ado tabu, ado cimangko, ado pel, ado gulo-gulo bagai. Ako hayatu amam namonyo, Mak. Ah, pagi-pagi bisuak jam 9, diangkuik dek hidangan makanan. Ah, tu, samba ayam, samba ikan lauak. Ah, lai. Batalua dadar, talua mato sapi. Ako namonyo wahai alau ta'amam, manyadiakan, manyediakan makanan di dalam mamperingati Maulid Nabi. Ah, untuaknyo, ba'asallahu yaumal qiyamati ma'as syuhada'i was-shodiqin was-sholihin wa yakunu fi jannati na'im. Dibongka lah awak bisuak di kampuang akhirat, Mak, termasuk golongan nan tigo kelompok. Yang pertamo, golongan orang mati syahid. Yang kedua, golongan orang shodiqin. Yang ketiga, golongan orang sholihin. Wa yakunu fi jannati na'im. Mangko mancarupuilah urang ko masuak sarugo Jannatun Na'im. Ah, tu panapik, yaitunyo Imam Syafi'i di dalam merayakan, memperingati Maulid Nabi, membawa makanan awak dalam Maulid Nabi ko. Hari bisuak jan cameh lo, Mak. Alah, Maulid Nabi lai mangkuik dang sanang gadang taha. Mubazir iyo tu nyo. Urang siak tu iyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarafal anam bi shahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarrafahu wa fadla wa syarrafa bil aba'a wal wujuda wal mala'al wujud bi judihi adila. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alama wala siqala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Zal Jalali wal Ikram, la haula wa la quwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang partamo, yaitunyo Bapak Pangurus Surau Ampek Suku, Jorong Padang Lapai, Nagari Guguak, Kecamatan Duo Kali Sabaleh Kayu Tanam, Kabupaten Padang Pariaman, Provinsi Sumatera Barat. Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, kemudian angku-angku niniak mamak, bapak-bapak, kemudian ibu-ibu bundo kanduang, para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak teman saudara, jamaah zikir yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita sudah dapat melaksanakan ibadah rutin, yaitunyo zikir sebagai tabungan akhirat kita. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang hari lah manunjuakkan pukua 11 kurang 10 minik. Seperti nan biaso, amak-amak jo apak-apak, setelah kito zikir dan minum kopi, kito mangadokan siraman ruhani atau ceramah agamo 30 minit atau setengah jam. Pada malam ini, ibu bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo keuntungan memperingati Maulid Nabi. Yo, Mak? Yo ka mauluik awak lai? Yo, awak ka mauluik tanggal 19 di Mesjid Raya, yaitunyo manduo baleh namonyo atau mengkendurikan bulan Rabiul Awal dengan memperingati Maulid Nabi. Yo, Mak? Ah, danga kaji yo, awak ibu-ibu di balakang. Ah, beko lah pakaro minum kopi, kito salasaian. Galeh-manggaleh, piriang-mamiriang, beko kito salasaikan sudah mangaji. Awak mangaji 30 minik nyo. Ah, kito pagunoan wakatu nan saketek ko secara serius. Yo, Mak? Ah, untuangnyo Maulid Nabi ko. Lah salamo ko awak Maulid Nabi, ah, keuntungan nan dapek dek awak. Mak, ah, keuntungan Maulid Nabi ko salamo ko yang kito dapati. Banyak, yo nak? Banyak sangat. Kalau manuruik Nabi Muhammad, ibu bapak-bapak, keuntungan memperingati Maulid Nabi. Ah, nan kato Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillahi ta'ala." Yang baso awaknyo nan kato Rasulullah, "Siapa orang yang membesarkan maulidku," tadanga di awak urang memperingati maulid Nabi di musajik atau di musala, mangko pai awak ka situ untuk membesarkan atau merayakan, nan kato Nabi Muhammad, "Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Adalah aku, nan kato Nabi, orang yang akan memberikan syafaat bisuak di kampuang akhirat. Jadi, keuntungan partamo bagi kito yang membesarkan peringatan Maulid Nabi, awak ka ditolong oleh Nabi bisuak di kampuang akhirat melalui syafaat beliau. Iyo, Mak? Lai amuah awak ditolong oleh Nabi? Ah, amuah sangat awak nak. Karano memang kito membutuhkan pertolongan Nabi. Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artaqibul muharram. Di dalam kitab Asyraful Anam. Apo baso awaknyo, Mak? Mengharap aku akan syafaat daripada Nabi Muhammad, lau kuntu artaqibul muharram. Jikalau seandainyo ambo atau awak sudah tadorong melakukan kesalahan, lah talampau mambuek doso, alah banyak perbuatan salah yang kito kerjakan, Mangkonyo kito harapkan adalah syafaat Nabi yang akan mamanuhi kekurangan kito. Sabab awak iduik di ateh dunia ko banyak kekurangan awak. Lai bana awak sumbayang, kadang bagunjiang takarajoan pulo. Kok lai bana awak zikir basamo, paduto Allahu Rabbi. Kok lai bana kito sumbayang 40, tapi awak seringkali membohongi dunsanak awak atau urang kampuang kito sandiri. Jadi, amak-amak jo apak-apak, ibadah kito lai banyak, tapi mancik pianggang samo pulo. Ibaraik padi di sawah, Mak, banyak tikuih, banyak pianggang, sainggonyo padi awak tu ndak jadi pulang doh. Ampo padi awak kasadonyo. Mangkonyo pertolongan Nabi yang bernama syafaat kito harapkan di dalam memperingati Maulid Nabi. Kok ado urang maulid bisuak, satulah awak ibu bapak untuk memeriahkan. Ndak nak mangarati awak apo nan dibaco urang sia, awak danga je. Kadang-kadang kan dulu mangecekan. Tu nan dibaco urang sia ndak mangarati awak tu. Ancak awak lalok bagaluang di rumah, pado ndak mangarati, bialah awak ndak datang. Rugi awak, mangarati ataupun tidak mangarati awak apo yang dibaconyo di urang sia wakatu badikia atau Maulid Nabi, awak pai mandangaan, namun untuangnyo akan tetap ado. Untuangnyo, syafaat Nabi dapek di awak. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Dan tantu awak nan dibaco urang sia wakatu Maulid Nabi. Nah, ado nan tu doh. Nan tu doh ado nah. Kok baco rawi bana urang lain, nak badikia bana iramanyo doh. Irama baluluruih sajo mah. Kalau namonyo rawi, rawi partamo, apo bunyinyo? Bismillahirrahmanirrahim. Amalahu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Itu kan rawi partamo. Abih tu baco rawi tu kali mah. Kok ndak angku jadi sarana, kok ndak angku karajaan, buah bia nan gadang lah. Angku-angku nan gadang, angku nan ngenek-ngenek, jalan baconyo. Mulia ambo nan sato baco lo. Kano apo angku ngenek baru. Jadi angku-angku nan gadang, angku kali, angku kati, angku jadi sarana, angku karajaan, tu buya-buya gadang tu angku luki, tu kan buya-buya gadang sadonyo. Inyo lah yang ka mambaco rawi tu. Ndak buliah nan ngenek-ngenek lo. Tapi kalau ndak ado nan gadang, tapaso nan ngenek baco lai. Ndak ado angku-angku nan banyak tu, baru ambo baco lai, Mak. Karano ambo masuak golongan angku ngenek dulu. Jadi, ibu bapak-bapak, baso awaknyo tu. Mak. Kuat ka muluik, Mak. Baso awaknyo di dalam rawi yang pertama, di dalam kitab Syarafal Anam, Aminah wakatu manganduang Nabi Muhammad, indak ado maraso padiah, indak ado maraso barek. Jadi, Aminah tu wakatu Nabi Muhammad dalam paruiknyo, indak taraso dinyo bareknyo, indak taraso dinyo padiahnyo. Bahkan Aminah tu, amak-amak, indak sadar masonyo lah manganduang. Ndak tahu nyo masalah hamil tu, Mak. Sia yang maagiah tahu lai ibu-ibu, bapak-bapak? Bu, sia nan maagiah tahu lai kabake Aminah masonyo lah hamil? Para nabi lai. Oh, alah sanga banangai tu lah manangai sudaro. Oh, Nabi lah Muhammad jo kalau kana laki tu baco. Oh, salamilah bulan di kanduangan bundo. Oh, gantilah baganti, oh, Nabi nan lah jo nan tibo. Oh, samajak lah di Nabi Adam, oh, Nabi nan paliang tuo. Oh, sampailah ka Isa. Aminah ko manganduang, Mak. Datanglah ka rumah Aminah di keheningan malam. Diketok-ketok pintu, Mak. Tong, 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 tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," nan kato Aminah. "Sia tu? Ari lah malam, ambo padusi, laki-laki tadanga di ambo, suami ambo lah maningga." Jadi Aminah ko, Mamak, wakatu Nabi Muhammad dalam kandungan, nan udanyo lah mati. Sia uda Aminah, Mak? Abdullah bin Abdul Muttalib. Bara umua Nabi Muhammad Abdullah ko mati? Ambo caliak dalam kitab, 18 ari umua junjuangan kito dalam paruik Aminah, Abdullah lah berpulang ka rahmatullah. Tamasuak bauntuang juo amak-amak ambo. Sampai kini lah salapan anak awak, laki awak masih ado juo jo awak. Iyo ndak? Ado sabagian lah mati laki awak, nah. Kalau Aminah, Mak, 18 ari kandungannyo baru, suami lah berpulang ka rahmatullah. Indak lo nampak maningganyo, Mak. Indak lo dihadiri di Aminah ko doh suaminyo mati. Baa mangko ndak tahu, mangko ndak dihadapi, Bu Apak, Abdullah ko mati di Siti Aminah. Karano lah sudah nikah, Aminah jo Abdullah, nan Abdullah ko minta izin ka istrinyo. "Wahai Aminah." "Iyo, Uda." "Kini kito kan lah iduik barumah tanggo, rumah nan lah rak tangga-tangga. Daulu babanayah, kini Uda ka malanjuikan. Di kampuang pahidupan tak ado nampak di ambo doh. Ka basawah bagai, ka ladang bagai, pangaleh ge ndak ado. Ko baitu baa, wahai Aminah, ko marantau Uda baa?" Nan kato Aminah, "Dek Uda Abdullah, ko marantau Uda, jo sia awak rumah? Salamo ko awak surang je, nye. Aminah ko, Mak, awak tungga bageleang, kakak tak ado ka manolong, adiak tak ado ka mambantu. Bauntuang juo amak-amak ambo lai, ko bansaik bana iduik awak, lai ado kakak awak, lai ado adiak awak nan ka manolong. Kurang ka manukuak, lamak nan ka malauak doh. Tapi kalau Aminah, Mak, awak samato-mato sorang nyo. Salamo ko awak sandiri, alah punyo suami awak, nan suami awak ka pai marantau lo." Ah, nan kato Abdullah, "Tu baa lai Aminah, kalau di kampuang jo Uda, masa depan awak nanti baa? Rumah bagai jua ka dibuek. Kini sarahkan sajo untuang ka nan sorang, Uda marantau ka tanah jauah demi masa depan kito. Tauntuang tapijak tanah tapi, barasil awak, nan anak awak nanti bisa lo kito sikolahan tinggi-tinggi." Akhirnyo baa, Mak, dilapehlah Abdullah ko di Siti Aminah pai marantau. Capek jalan carito, Mak, Abdullah pai marantau, tujuan pai marubah iduik. Mancari pungguang ka balampau, tapak nan ka baaleh. Tapi ternyata tibo di rantau, Mak, Allah bakandak lain. A yang terjadi di Abdullah ko tibo di rantau, inyo jatuah sakik. Nan sakik mamak jo apak-apak tak dapek ubek, sampai pado akhirnyo Abdullah ko membuskan nafas yang terakhir di rantau urang. Akhirnyo amak-amak, dikuburkanlah Abdullah ko antaro Makkah jo Madinah, Abwa namo tampeknyo. Ah, jadi nan Aminah ko ibu apak ndak mancaliaknyo tubuah suaminyo doh. Akhirnyo baa lai, dikirim sajo surek dari rantau ka pulang. Yaitunyo surek duka kematian Abdullah bin Abdul Muttalib. Surek ko ibu-ibu apak-apak ditarimo dek ayah Abdullah, yaitunyo Abdul Muttalib. Disangko dek Abdul Muttalib, surek dari rantau ko piti pakirim dari anak mah. Ko wesel bae ko. Anak nah. Iyo. Abdullah ko kan anak di Abdul Muttalib. Jadi, amak-amak jo apak-apak, ruponyo surek ko dibuka, ruponyo berita duka. Bahwasonyo Abdullah bin Abdul Muttalib maningga jam sakian, detik sakian. Andeh manggigia tangan Abdul Muttalib mambaco surek, Mak. Aia mato jatuah badarai, tabayang minantu awak Aminah deh, malang nasib kau, Piak. Alun talaki baranak bagai, laki lah mati. Takuiklah Abdul Muttalib ko ibu apak ka maagiah surek ka minantunyo. Baalah keadaan minantu ko tabaco surek, baalah parasaan minantu. Tapi sampai bilolah surek ko dipacik ditahan di tangannyo. Yang pada akhirnyo, Mak, surek ko diagiahan kabake Aminah. Cuman sabalun diagiahan, sabalun dibaco, a nan kato Abdul Muttalib paumbuak ati minantunyo. "Oh, Minah." "Iyo, Ayah." "Iko surek dari rantau. Baco beko, jan manangih lo ndak." "Indak, Ayah, alo nan ka ambo tangihan dek surek pulo." Ruponyo Aminah ko ndak disangko lo, Mak, surek ko surek kamatian. Ha, ruponyo, Mak, setelah dibaco, ruponyo suami awak bana yang maningga. Sia kiro-kiro ibu bapak urang padusi yang sakuaik Aminah ko, ah? Anak baru 18 ari dalam kandungan, anak partamo lo baru. Kalau ado anak duo, ampek, limo, kan lah sudah, lah gadang, eh. Ha, ko anak jolong partamo lo baru, Mak, 18 ari lah mati lo. Ayolah maluluang Aminah ko magagai, Mak, di awai paruik ndeh yuang, malang bana nasib angkau. Ayah lah maningga. Ah, ko lah mangkonyo wakatu Nabi Adam tibo di kahiningan malam, dikecekkan dek Aminah ko, "Oh, Pak, ari malam, ambo sorang nyenyek, ambo padusi, laki ambo lah maningga." "Oh, Aminah, jan cameh, jan takuik, ambo ko Inyiak Adam, Mak Aminah." "Oh, Nabi Adam." "Ah, kaba, Nyiak?" "Wahai Aminah, ambo maagiah kaba ka angkau." "Baa tu, ai Nyiak?" "Kaba baiak, bahwasonyo angkau lah hamil." "Hamil ambo ko?" "Iyo, lah 1 bulan kandungan angkau, wahai Aminah. Yang angkau kanduang ko, wahai Aminah, bukan sumbarang manusia, manusia pilihan, rahmatul lil alamin. Nyampang ko lahia nanti bayi dalam kandungan angkau ko, wahai Aminah, tolong kasih nama Muhammad." Jadi namo ko, Mak, Inyiak Adam yang manitip kabake Aminah. Ko lahia isuak, tolong agiah namo Muhammad. "Wahai Aminah." "Iyo, Nyiak." "Angkau manganduang, hamil, kandungan bayi dalam kanduang ko banyak musuahnyo, banyak muaronyo. Tolong baco doa salamo manganduang." "A doanyo, Nyiak?" Dibaco doa tu dek Nabi Adam diajakan ka Aminah. A bunyi doanyo, "U'idzu bil wahidis samad min syarri zi hasad. U'idzu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad." Ah, ulang sakali lai, Nyiak, ado labiah namo lai. "U'idzu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad." Dibaco di Aminah tu, Mak, doa tu taruih salamo Nabi Muhammad di dalam kandungannyo. Ah, sainggonyo amak-amak jo apak-apak, seorang wanita yang mambaco doa tersebut, wakatunyo hamil, mangko selamatlah anaknyo dalam kandungan, mangko selamatlah nanti wakatu melahirkan atau wakatu basalin. Ako kelebiahannyo Nabi Muhammad ko, Pak, Bu. Ayolah. Jadi, inyo ndak marasokan barek, indak maraso padiah, bahkan nyo ndak tahu masonyo lah manganduang. Sia yang maagiah kabanyo manganduang? Yaitunyo Nabi sambilan urang banyaknyo. Iyo, Mak? Di bulan tu lah. Nabi Adam, bulan kaduo, datang Nabi Nuh lai. Bulan katigo, datang Nabi Ibrahim lai. Bulan nan kaampek, datang Nabi Ismail. Lah 5 bulan kanduangan, datang Nabi Daud. Sudah tu Nabi Musa, sudah tu Nabi Isa, sudah tu Nabi Sulaiman alaihissalam. Sambilan Nabi yang datang, Mak, pai ka rumah Aminah, manyampaikan kabake Aminah, basonyo lah hamil 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan. Nabi yang maagiah kaba sadonyo, amak-amak jo apak-apak. Babaliak kito ka pokok kaji baliak. Jadi, baa, keuntungan Maulid Nabi nan partamo, yaitunyo Nabi Muhammad nan ka manolong awak bisuak di kampuang akhirat. Iyo, Mak? Sudah tu sambungan hadis. Bismillahirrahmanirrahim. "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillahi ta'ala." Nan baso awaknyo nan kecek Nabi, siapa orang yang berinfak di dalam memperingati maulidku. Tadanga di awak mah urang maulid di musajik bisuak tanggal 19. Bainfak awak atau bersedekah awak sadirham. Kalau kini ko namonyo, Pak, mupakaik urang nagari, niniak mamak, alim ulama, pemuda, bamus, wali korong, awak maulid di musajik bisuak tanggal 12 tu, kito baiyo satiok rumah, Mak. Bara iurannyo? 3 liter beras. Kalau ndak ado bareh 3 liter, pitih 25.000 rupiah. Itu satiok rumah sanagari Guguaknyo. Ditugaskanlah Angku Labai Panggatuo untuak pai manyapuik bareh tu ka rumah-rumah. Mungkin ka bajalan mamak jo apak-apak beko tibo Angku Labai di rumah awak. Jan awak berang-berang nan ka inyo. Kadang kan dulu nan berang awak, "Oi, muluik-muluik ah, kok nambah pitih musajik manga muluik." Dikecekannyo pitih nambah musajik nambah pitih bagai. Ayo nak. Kalau sabana ndak ado doh awak, Mak, ndak lo dipakso doh. Niang jo awak. Ati ndak ado tu kena pangan, ayo nak. Tapi kalau lai ado, agiahlah pitih 25.000 rupiah, kalau indak bareh 3 liter beras. Iyo, Mak? Untuangnyo tu, samo awak basidakah Gunuang Marapi jadi ameh di jalan Allah. Bayanglah tu, ameh sagadang gunuang, Mak, awak sedekah di jalan Allah. Kalau kito berinfak di dalam merayakan peringatan Maulid Nabi. Tu makonyo, Maulid Nabi ko gadang-gadang dapek pitih di awak. Kalau di siko mah, patang ko, kalau ambo ndak salah, 41 juta dapek pitih taun patang. Nan taun kini, wallahu alam, antah kurang, antah ka labiah. Sebab ekonomi awak kini agak tauncang saketek sajak corona ko nah. Mudah-mudahan nan Maulid Nabi ko kiramaik, walaupun corona bana, namun edangan naiak mamak taun patang ko pado taun yang ciek lainnyo. Edangan urang mantang ka musajik naiak tiok taun. Di musim corona ko malahan malimpah-limpah edangan mak labiah daripado sabalum corona. Barati ibu bapak-bapak, corona bana urang tetap juo maambiak edangan, maanta pitih ka musajik dalam rangka mamariahkan peringatan Maulid Nabi. Iyo, Bu? Sudah tu, pandapek sahabaik nan barampek tentang mamperingati Maulid Nabi. Di Maulid Nabi ko mamak kuaik hukumnyo ko. Kalau urang kini ndak, maulid-maulid, oh, di ma kajinyo Nabi Muhammad ndak pernah maulid Nabi tu. Baa lo maulid awak? Nabi se ndak pernah mamperingati maulid Nabi tu. Namo bid'ah, mengamalkan suatu amalan yang tak pernah dilakukan Nabi. Jadi, maulid Nabi ko, kalau Nabi Muhammad memang ndak pernah maulid Nabi tu, Mak. Maulid Nabi nyo model awak mamperingati maulid Nabi, ndak pernah doh. Baa mangko ndak pernah Nabi Muhammad tu mamperingati maulid Nabi? Di maso baliau hidup, indak ka mungkin Nabi Muhammad tu mamperingati ari kalahiran sandiri. Dikumpuan para sahabat, diimbau urang banyak ka rumahnyo atau diangkuik ka musajik, bantai kabau, bantai unto, dalam rangka marayakan peringatan maulid atau hari kalahiran baliau. Takuik Nabi Muhammad ko manggadang-gadang badannyo. Barati kalau nyo peringati maulid, mamak jo apak-apak, Barati Nabi Muhammad tu manggadangan badannyo sandiri. Nabi Muhammad, ndak amuah nyo manggadangan badannyo doh, amak-amak jo apak-apak. Mangkonyo nyo ndak pernah mamperingati Maulid Nabi. Yo ndak? Sia yang Maulid Nabi nyo mah, tantu kito salaku umatnyo. Tando cinto kasih awak ka inyo, awak peringatilah hari lahianyo satiok taun, ibu-ibu, apak-apak. Ha, kalau Nabi memang iyo ndak pernah tu. Indak pernahnyo baa seperti awak mamperingati Maulid Nabi. Tapi kalau sekadar dengan bapuaso lai, satiok hari Sanayan ndak pernah Nabi Muhammad tu perai puaso doh, Mak. Baa mangko ndak pernah baliau perai bapuaso? Ditanyo dek istrinyo, "Wahai suamiku yang tercinta, baa mangko ndak pernah absen junjungan bapuaso satu hari Sanayan? Padahal junjungan lah dijamin masuak sarugo dek Allah." Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai Aisyah, istriku yang tercinta, ambo bapuaso hari Sanayan tu adalah mamperingati hari lahirku ka ateh dunia. Ambo lahia ka ateh dunia ko hari Sanayan, mangko ambo peringati satiok hari Sanayan dengan malaksanakan puasa." Di Maulid Nabi ko, Mak, samo ulang tahun ni ko. Ulang tahun anak awak. Ni ado amak-amak mamperingati ulang tahun anak? Ha? Ado ndak? Tangah lahia ndak? Ha, mamperingati hari lahia anak awak kasakian tahun. Diimbau tetangga, diimbau teman-teman akrab. Ah, itu dimasak makanan. Ah, beko batapuk-tapuk tangan tu. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Puih. Ah, diambuinyo lilin atau api mah. Ah, tu merayakan, memperingati ulang tahun anak nan kasakian. Ah, lah sudah diambuih api mah, dibaco doa, sudah tu makan basamolah anak-anak awak jo teman-temannyo. Anak awak sandiri, awak peringati ulang tahunnyo. Anak ado untuangnyo mah. Ndak ado Nabi Muhammad memperintahkan awak, peringatilah ulang tahun anak awak satiok tahun. Ndak pernah Nabi perintahkan dah. Dalam kenyataannyo, manusia di zaman kini jarang yang tidak memperingati ulang tahun anaknyo yang kasakian. Apolagi anak-anak kini. Istilahnyo urang padusi nan balaki di tahun 2015 ka ateh, atau tahun 2010 ka ateh mah. Ah, tu satiok tahun nyo peringati ulang tahun anaknyo. Alah tradisi lo kini tu, amak-amak jo apak-apak. Ah, ndak pernah ge Nabi manyuruah memperingati peringatan hari tahun lahia anak awak tu. Ah, diperingati dek awak. Ndak ado surang alah juo nagari awak ko masarakaiknyo yang melarang katiko kito memperingati ulang tahun anak awak yang kasakian. Tapi dalam memperingati Maulid Nabi banyak urang nan berang. Alah, Maulid-Maulid Nabi ge ndak ado ge kajinyo doh ko. Ah, tu. Urang siak nan ka kanyang tu nyo. Ah, itulah modelnyo, amak-amak. Jadi, nan Maulid Nabi ko paralu ambo kecek kabake kito nan anti daripado maulid. Mudah-mudahan amak-amak maulid siko ko ndak ado urang nan anti maulid doh. Kadang-kadang kan ado nan anti maulid. Iyo, Mak. Ado ndak di siko nan anti maulid ko? Nyo bangih urang Maulid Nabi. Takolah dibangihnyo ko urang Maulid Nabi. Iyo ndak? Iyo, Mak? Alah. Sudah tu, pendapat sahabat nan barampek tentang merayakan peringatan Maulid Nabi. Ko ambo sampaian kabake kito basamo, ko ado nan alun yakin dengan Maulid Nabi. Ko yakin lah sudah ko lai. Ko ndak sato-sato salamo ko urang maulid walai dengan cangok di rumahnyo. Awak ndak amuah tibo, awak ndak amuah mambuek edangan, awak ndak amuah basarakah karano Nabi ndak pernah maulid Nabi. Awak mamanuang di rumahnyo. Nah, untuak tahun kini ko datanglah awak lai. Ko tarang maulid di Surabaya suku, awak datanglah kamari, mamak atau bapak. Sebab alasan merayakan peringatan maulid ko kuaik sangaik. Yang partamo, tu mah kecek Nabi tadi. Nan kaduo, pendapat sahabat nan barampek, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kalau di Padang Magek, maulid mak, sahabat barampek tu baco takalo ka badiri tu. Ya Abu Bakar, ya Umar, ya Utsman, ya Ali, ya Syekh, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Asyraqal badru alaina, fatafana minhul budur. Mislu husnika ma ra'aina, qattu ya wajhas sururi. Ah, model tu paramagik maulik, Mak. Wakatu badiri. Dalam manga tu. Ha? Dalam manga. Ado juo kadang-kadang di lamang, ado indak. Ha, nan balamang batang-batang tu kito tu nyo. Kalau ka daerah Tanah Datar, kadang lamangnyo lamang kujuik. Ha, nan lamang kujuik ko mah jaraun sajo dibungkuihnyo. Ado, sabaik barampik tu dibaco wakatu badiri. Di awak kan baco tu nak? Doa lai baco. Wakatu badiri pukua 4. Ha? Indak, mukasuiknyo urang Siak ge indak ado baco sabaik barampik tu doh. Lansuang jo badiri nyo baco. Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, oh salawatullah alaika. Ah, takati ramanyo badiri. Namonyo asroka namonyo mah. Ah, tu Nabi manyambuik Nabi Muhammad tibo. Jadi, ya Nabi tu mah, nan sabananyo Nabi Muhammad awak tibo, mangko sambuiklah dengan ya Nabi salam, karano Nabi tu tibo, tapi ndak nampak di awak doh. Ah, mangkonyo awak dianjurkan untuk berdiri, karano Nabi Muhammad awak tibo ka tampek pamuluikan ko. Kalau di zaman Angku Kali Tuo dulu mah, muluik di Musajik Raya tu, ah. Carito dapek di ambo di urang tuo-tuo saisuak. Di zaman Angku Kali Tuo tu mah, kalau pas badiri ya Nabi salam, turun Nabi Muhammad ibu apak di Gunuang Tanikik ka bawah bajalan. Nabi tagak di muko mak dipayungi di urang barampek, duo di kiri, di kanan, duo di kiri. Bapakaian putiah, basurban putiah kasaluruahnyo mah. Ah, Nabi tagak di muko, dipayungi di urang barampek. Duo di suok, duo di kida, kamudian ka balakangnyo baratuih mamak jo apak-apak mangiringi, maikuti. Ah, dari Gunuang Tanikik turunnyo ka bawah tu mamak basamo-samo, nyo turun ka tampek urang mambaco kitab Sarapal Anam. Ah, mangkonyo di zaman Angku Kali Tuo tu, ulama kiramaik, kasamnyo tabuka, inyo wali Allah, hatinyo barasiah, jiwanyo barasiah, maripatnyo sampai kapado Allah, tauhidnyo sampai kapado Allah, sahinggonyo Allah bukakan kasafnyo, nampak inyo Nabi Muhammad turun ka tampek pamulian mamak jo apak-apak. Ah, kini, ndak ado ulama yang manampak alai. Ah, nan sabananyo Nabi Muhammad tetap turun ka tampek urang mambaco kitab Sarapal Anam, wakatu mamperingati Maulid Nabi. Ah, tu mangkonyo, Mak, wakatu takalo kumayan ka dibaka, bakawualah urang kampuang awak dalam suasana Maulid Nabi. Ah, namonyo mamanggia arwah junjuangan. Jadi, wak Maulid Nabi ko, Mak, maimbau arwah junjuangan, Nabi Muhammad turun ka kampuang awak, nyo pijakan kakinyo di kampuang halaman kito. Kalau Nabi Muhammad yang mamijakan kakinyo di nagari awak ko, mangko matilah bala, mangko tamanambuahlah bala di kampuang awak, katiko Nabi Muhammad tu datang ka kampuang kito. Apo caronyo maimbau Nabi tu, Mak? Adalah dengan memperingati Maulid Nabi. Ha, cuman awak kini kan, kadang-kadang awak kan ndak tantu doh ado nak. Urang badiri, awak duduak jo santai. Namo awak tagak sajo. Paling alih cangok jo duduak tu, nak lalok bagai awak. Ha, kok dapek wakatu badiri tu, Mak, awak badiri lo. Karano Nabi Muhammad awak tibo, awak manyambuik kadatanganyo dengan ya Nabi salam. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ah, nan kato Abu Bakar Siddiq. Lah, sumaleh lo. Biko mamak digaletak urang ko. Ah, dalienyo Maulid Nabi ko, ko. Mangko angku endang ka musajik, ah, kajinyo. Ah, lapi jo kaji mak ko, kajinyo wajib kini. Ini kan urang mamatang namo ibadaik awak. Iyo, Bu? Ah, nan kato Abu Bakar, "Bismillahirrahmanirrahim. Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Baso awaknyo nan kato Nabi Muhammad, nan kato Abu Bakar Siddiq, siapa orang yang berinfak di dalam memperingati Maulid Nabi, kana rafiqi fil jannah, mako adolah urang tu nan kato Abu Bakar Siddiq, bakawan jo ambo dalam sarugo. Jadi, kalau basadakah amak-amak ambo nanti dalam memperingati Maulid Nabi 1 dirham, manuruik pandapat Abu Bakar Siddiq, kito lansuang bakawan atau berteman dengan Abu Bakar di dalam sarugo. Lai amuah mak dalam sarugo jo Abu Bakar? Manga jo Abu Bakar jo Nabi Muhammad, lai namuah awak nah. Iyo, Mak? Ah, ko kato Abu Bakar, wah. Kemudian, panapek sudah Abu Bakar sia lai? Ya Abu Bakar, ya Umar. Umar lai. Umar bin Khattab bapanapek tentang mamperingati Maulid Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam. Baso awaknyo nan kato Umar bin Khattab, siapa orang yang membesarkan peringatan Maulid Nabi, mako laksana orang tersebut menghidupkan agama Islam. Lah samo amak-amak jo apak-apak menghidupkan Islam. Kini urang banyak kan mematikan Islam namanya. Agamo Islam, tapi inyo mematikan Islam. Inyo ndak sato menghidupkan Islam doh. Padahal dalam Al-Quran, "In tansurullah yansurkum." Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah. Allah mengatakan, "Tolonglah agama-Ku, akan Kuselesaikan urusanmu," nan kato Allah. Dalam kenyataannyo, awak manolong agamo Allah ko pamaleh. Tapi amak-amak kini ko alhamdulillah. Kalau zaman kini ko main manolong agamo Allah tu, Mak, tamasuak model kini ko kito lah manolong agamo Allah namonyo. Waramian zikir, waramian musajik, ado ceramah agamo awak datang, awak pengaruhi urang. Oi, pailah mandanga ceramah beko malam, sia penceramahnyo, Angku Luki. Sia penceramahnyo, Tuanku Fauzan. Sia penceramahnyo, Buya dari Sarana. Sia penceramahnyo, Buya Kerajaan. Ha, pailah awak beko mangaji rumah, sakali-sakali dangalah kaji. Awak pengaruhi masyarakat ko, Mak, untuak datang pai mandanga kaji. Alah tamasuak awak manolong agamo Allah namonyo tu. Ha, awak jan ka mangkuik urang lai, awak dak pai doh. Sia beko penceramah? Angku Imam Sidi tadanga. Oh, Angku Imam tantu di dalamnyo. Ha, tu dia, eh. Angku Imam Sidi, ha, nan ka pai awak. Ha, jadi mamak jo apak-apak, akolah jan ka awak mampangaruhi urang lai, awak sandiri jo lai ndak datang pai danga kaji tu. Padohal mamak, untuak maajak urang ka agamo Allah, maajak urang untuak pai mangenal Allah, mandangakan pangajian, tamasuak itu manolong agamo Allah awak namonyo. Kalau ka baparang awak kini ndak ado maso baparang tu lai, Mak. Parang lah abih. Iyo, Bu? Sato lo angkat pedang, angkat sanjata, baparang di galanggang parang di urang kapia. Ndak ado masonyo kini lai. Di kampuang awak ko ndak ado urang kapia ciek lai. Di ado di urang kapia. Hui, Mak. Di ado urang kapia di kampuang awak ko. Surang alah jo ndak ado, agamo Islam sadonyo. Ndak ka mungkin awak ka parang main tinju, main tarajang tu. Apo nyo lai? Meramaikan masjid, meramaikan musala, meramaikan pengajian agama. Itulah tamasuak kito manolong agamo Allah namonyo. Nan kato Allah, "Tolonglah agama-Ku, akan Kuselesaikan masalahmu." Pengen urusan awak ko diselesaikan oleh Allah. Masalah awak ko banyak, Mamak. Persoalan iduik awak sabuah. Pengen Allah selesaikan urusan dunia awak dan urusan akhirat awak, mako tolonglah agama Allah. Iyo, Mak? Oh, Mak? Iyo, ado masalah awak. Sabuah masalah awak, nak. Kadang anak mada lah urabi, suami baulah. Laki kadang-kadang sumbayang dak amuah, bangko tiok malam. Masalah namo itu, Mak. Kadang-kadang anak awak disuruah sumbayang, mangarengkang nyo ka awak. Kadang-kadang suami awak, jan awak nan ka diajak sumbayang, inyo sandiri dak sumbayang doh, mamak jo apak-apak. Ah, ko namonyo kito punyo masalah namonyo. Ah, nan kato Allah, "Tolonglah agamaku, akan kuselesaikan urusanmu," nan kato Allah. Ayo, mudah sabananyo masalah ko selesai, Mak. Tapi tolonglah agamo Allah ko. Allah yang mangatokan, "Akan kuselesaikan masalahmu," kato Allah. Nah, jadi, nan kato Umar bin Khattab, orang yang membesarkan Maulid Nabi sama laksana menghidupkan agama Islam. Sudah Umar bin Khattab, sia lai? Sia lai, Mak? Utsman bin Affan. Manuruik pandapat Utsman bin Affan tentang mamperingati Maulid Nabi, Bismillahirrahmanirrahim, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida waqatin Badri wal Hunain." Apo suaranyo, Mak? Oh, Mak. Tu lalok, Mak, di balakang. Oh, kalau mau ngaji istimewa. Kano mau mamaco padilah muluik, awak ka muluik sudah ko. Lah. Apo suaranyo nan kato Utsman bin Affan? Siapa orang yang berinfak 1 dirham untuk si pembaca maulid? Siapa baca maulid kalau kito maulid? Ah, tukang dikir. Ya, tukang dikir mah, Bang. Ah, sakarang, tuluak di lienyo baco dikir tu. Ah, basidakah awak ka inyo 1 dirham. 1 dirham tu kan ukuran lamo, Mak. Ukuran mato urang Arab, Mak. Ayo. Katanyolah sadiam tu, kini ko kalau diukur-ukur dirham tu kan mata uang emas tu. Ameh tu, Mak. Di ateh 5 juta pitinyo 1 dirham tu. Ah, tapi kan mata uang yang paling rendah pado saisuaknyo. Ka kini mata uang urang Arab tu ndak dirham lai, anyo, rial lai. 1 rial tu bara piti awak? Kalau tahun 2012 dulu mah, 3.000. 3.600. Ah, kini 3.600 kini. Tahun 2012 mau pi umroh, sarial tu 3.000 piti awak. Ah, kini mata uang urang Arab, urang Makkah, Madinah tu rial lai, mamak jo apak-apak, ndak dirham tu lai. Ah, jadi, bah, 1 dirham awak bersedekah untuk si pembaca maulid, membacakan kisah-kisah Nabi di dalam memperingati maulid Nabi, faka'annama syahida waqa'atin Badri wal Hunain. Mangko laksana urang tu mati syahid di peperangan Badar, peperangan Hunain. Lah samo amak-amak ambo mati di peperangan Badar. Bacakak jo urang kapia, angkat pedang, mamak, mati wak di peperangan tu. Mak, jo, oh, mamarang urang kapia. Peperang Badar tu, mak, peperang yang sangat sedih. Banyak umat Islam yang mati. Bahkan Hamzah, mamak, singa Mekah, di sinan lo matinyo. Nabi Muhammad tangga giginyo ampek di ateh, tangga giginyo ampek di bawah. Cabiak-cabiak kakinyo, luko-luko lutuiknyo, mak, tacampak ka dalam lubang. Wakatu Nabi lah tarjepit, darah lah banyak mangalir di organ tubuahnyo, turun Jibrail, ibu apak, mambarikan bantuan. Ah, nan kato malaikat Jibril, "Wahai Muhammad," iyo, malaikat Jibril, "takah ko bana jaheknyo urang kapia ka angkau, angkau dilukoi samodel ko bana. Kok baitu baa, wahai Muhammad, ambo angkeklah urang kapia ko ka ateh langik sadonyo, sudah tu ambo lacua ka bawah, supayo Nabi mati sadonyo." Ah, nan kato Nabi Muhammad manjawab, "La ya Jibril. Jangan, wahai Jibril, wa hum la ya'lamun." Jan dibunuah oleh urang kapia lo, wahai Jibril. "Wa hum la ya'lamun." Mereka itu tidak tahu siapa saya. Kok sia ndak tahu lah urang kapia tu sia ambo. Ambo ko adalah utusan Allah, mambawa kebenaran. Kok tahu urang kapia tu, ah, ndak amuahnyo mambuek ambo takah itu doh. Nan kini, wahai Jibril, tinggalkan tempat ini, jan dibunuah lo urang kapia tu. Ako akhlak Nabi nan paliang manonjol, Mak. Cubo doa baa tu. Bunuah lah mamalak di balai. Madang-madang sadonyo apak-apak jo mak-mak ko. Bialah nyo mati mamalak manyampik iduik tu dia ko. Ha, takah tu di awak nak. Kalau Nabi Muhammad jan dibunuah lo. وهم لا يعلمون, mereka itu ndak tahu siapa saya. Sia lai, Mak? Tu panapek Utsman bin Affan. Sudah tu panapek Ali bin Abi Thalib lai. Anak panapek baliau. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mangecek tadi nak. Dikia sajam satangah, tambah lo mangecek cale, anak kakak ndak parau suaro dia. Ya nak? Amak-amak ciek mandanga, amuah lalok. Amuah lalok, kan? Awak lah zikir satangah awak tukang bawaan. Sudah tu lah bacaramah lo, nak doa lalok. Nyo ciek mandanga, amuah lalok. Oi. Ado mandanga, amuah lalok, eh. Kok bacarito tu dak lalok-lalok, nak? Ah, tu di lakang tu, di kicuanyo ambo tu. Hanyo lah madeko yo, tasanda di lakang. Ah, ganggu yo. Kecewa jo mandanga kaji yo, rupo lah palupuak mato dah caliak kamari. Iyo, Mak? Ayo, kecek. Lah, kecek Ali lai. Bismillahirrahmanirrahim. من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان. Apo suawanyo pandapat Ali, Mak, minantu Nabi Muhammad, Mak, suami Siti Fatimah, nan kato baliau, siapa orang yang membesarkan Maulid Nabi, nan kato Ali, لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان. Indak kaluanyo dari dunia ko, maksudnyo indak ka matinyo doh, إلا بالإيمان, terkecuali dengan membawa iman. Seandainyo mati lah mamak jo apak-apak, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang arwah berpulang ka rahmatullah. Bagajo suruik ka pangkalan pulang ka asa dahulunyo suruik ka tanah nan sabingkah, di saat awak maembuskan napas yang terakhir, datiak-datiak angok awak ka tabang mamak jo apak-apak, mako mati kito dengan iman. Ndak tangga iman awak takalo kito ka mati doh. Kalau ndak tangga iman awak, Mak, mangko sarugo lah mananti kito. Tapi nyampang ko tangga iman awak takalo angok ka putuih, Mak. Salamo ko awak baibadah zikir, sumbayang berjamaah, 42 bagai awak buek. Ndak ado wirik nan indak awak datangi doh, mamak jo apak-apak. Tapi di saat kito ka mati, iman kito lapeh dari diri awak. Mangko anyuik sarantau lah kito dibueknyo. Sio-sio amalan awak salamo ko. Ah, mangkonyo amak-amak jo apak-apak, Maulid Nabi ko, merayakannyo, membesarkannyo, tamasuak untuk menetapkan iman awak. Di saat kito ka mati, iman ko yo ndak lapeh dari diri awak tu. Iyo, Mak? Iyo, Mak? Awak ka mati tu, Mak, banyak rayuan godaan, Mak, ibilih tibo manggoda awak. Atu mangkonyo ado kajinyo sakaratul maut namonyo. Nan ma nan ka ditulak, nan ma nan ka ditarimo, amak-amak jo apak-apak. Ako kajinyo kaji sakaratul maut di dalam pangajian tuo. Ah, duduak awak kaji tu, amak-amak. Jaleh dek awak nan ka ditompangi oto. Nan ma nan ka ditulak, nan ma nan ka ditarimo dek awak, amak-amak jo apak-apak. Insya Allah, kok lai takah tu ndak tangga iman awak ka mati doh. Ha, tambah lo awak besarkan peringatan Maulid Nabi. Kok di kampuang awak, kok di musajik, di musala, awak datang untuk memeriahkan. Sudah tu pandapek Imam Syafi'i lai. Imam Syafi'i, imam awak, Mak? Iyo, Mak? Ahlussunnah wal Jamaah, al-mazhab aku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Datang daripado Allah, lah kumbali kapado Allah. Rohani lah sipaik Allah, sipaik manjadilah kalam Allah. Tarangkan ati hambo, ya Allah, saparti atinyo Rasulullah. Ah, jadi dendang dok tiap pagi mana? Ahlussunnah wal Jamaah mazhab aku, mazhab awak, yaitunyo Imam Syafi'i ko, mazhab ibu apak salah satunyo. Mangkonyo pandapek Imam Syafi'i tentang merayakan peringatan Maulid Nabi. Soalnyo, suara dulu nak. Bismillahirrahmanirrahim, nan kato Imam Syafi'i, "Man jama'a fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Siapa orang yang bakumpul-kumpul di dalam memperingati Maulid Nabi, nan kato Imam Syafi'i. Pai awak maulid bakumpul-kumpul awak. Dalam Maulid Nabi ko bakumpualah apak jo anak, kaponakan jo mamak, induak jo anaknyo. Bakumpul-kumpualah, tapi perkumpulan yang saudara. Ikhwana, perkumpulan saudara. Wa hayya lahu ta'aman, dan manyadiokan sadangan makanan di dalam memperingati Maulid Nabi. Ako dasarnyo mak mangkuik edangan di dalam Maulid Nabi. Wa hayya lahu ta'aman, menyediakan makanan di dalam memperingati Maulid Nabi. Jangkuik dek awak edangan, di ateh edang ko langkok isinyo. Ado limau, ado salak, ado tabu, ado cimangko, ado pel, ado gulo-gulo bagai. Ako hayya ta'aman namonyo, Mak. Pagi-pagi bisuak jam 9, diangkuik do edangan makanan. Tu, samba ayam, samba ikan lauak. Lai. Batalua dadar, talua mato sapi. Apo namonyo, wa hayya lahu ta'aman, menyediakan sadangan makanan di dalam memperingati Maulid Nabi. Untuaknyo, ba'asallahu yaumal qiyamati ma'as syuhada'i was shodiqin was sholihin wa yakunu fi jannatin na'im. Dibongkalah awak bisuak di kampuang akhirat, Mak, termasuk golongan nan tigo kelompok. Yang pertamo, golongan orang mati syahid. Yang kedua, golongan orang shodiqin. Yang ketiga, golongan orang sholihin. Wa yakunu fi jannatin na'im. Mangko mancarupuilah urang ko masuak sarugo Jannatun Na'im. Tu pandapek, yaitunyo Imam Syafi'i di dalam merayakan, memperingati Maulid Nabi, membawa makanan awak dalam Maulid Nabi ko. Hari bisuak jan cameh lo, Mak. Alah, Maulid Nabi lai mangkuik dang sanang gadang taha. Mubazir iyo tu nyo. Urang siak tu iyo, pawe sangkiah. Inyo mangecek jo ka Imam Sidi tu nyo. Inyo maulid pawe kanyang tu. Sudah maulid, lamang sandang lo pulang. Sarakai inyo lo nan paliang gadang, balikia nan sato, tapi lalok jo tu nyo. Tu nan banyak mamak, urang iri nak manga jo kabake Nabi awak. Jadi awak nan siko ko, jan cibo-cibo lo mamatahan urang maulid Nabi. Bertentanganlah, berlawanlah kito jo Nabi Muhammad, Allah akan murka kabake kito. Sebab pendapat tentang merayakan Maulid Nabi ko sangaik kuaik, mamak jo apak-apak, ndak ado buya awak sudah ko lai doh. Yo, mamak jo apak-apak. Yo, alhamdulillah, lah sampai ni ambo manyampaikan fadilah maulid. Maulid awak sudah ko lai, untuang jo labo lah tantu di kito. Jadi, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa, mamak, lagi maaf, baa? Baik. Untuak 15 ari ka muko, di ma kito bazikia lai.